Nii, tšau. Tšau. Lõpuks siis tuleb meie Q&A. Oleme praegu Trondheim, tulime see rõdul istuma. Väljas hea valgus, ilm on küll jahe, aga saab tehtud, nii et võtsime väikse teki ka peale, nii et oleks mõnusam. Nii et ma ei tea, hakkam pihta. Mis siin pikka sissejuhatust ikka teha? Ma panin mingid kategooriad, et võib-olla parem oleks, kes ei viitsi mingi spordi kohta kuulata, siis saab veits skippida. No. Kui sa ei tegeleks kahe võistlusega, mis oleks su spordiala siis? Suve- ja taliala? Kuna mulle suht palju meeldib mingit kergejõustiku asja teha, siis ilmselt suvealalt oleks äkki midagi kergejõustikuga seotud, mingit plahvatusala. Ja talvel, ma ei teagi, ma arvan, lumelaud. Seda meeldib mulle räigelt sõita, nii et ma arvan, et lumelavaga tegeleks. Mis on sinu jaoks treeningutel kõige raskem osa? Ei teagi, ühest vastust ilmselt raske anda, aga trennid, mingid, mis on intervalltreeningud, need on kindlasti rasked. Hüppemäel vahepeal on väga raske, kui aju on koos. See kindlasti teeb asja väga raskeks, aga ma ütlen võib-olla kui võtta hommiku ja õhtutrenn, siis sinna teise trenni minek on alati mega raske, eriti kui on hommiku raske trenn on, siis on see, et sa oled väsinud ja lihtsalt sinna vedada, see on mentaalselt kõige raskem vahepeal. Miks sa oled kahevõistleja, mitte suusahüppaja? Ma arvan, et suuresti ikkagi sellepärast, et mul on antud mõlemale alale. Loomulikult mind suunati juba 13-aastaselt, mäletan, kui üks Austria treener meil oli hüppajatel, siis suunati mind hüppe poole, kuna potentsiaali paistis seal rohkem, aga ma arvan, et ma olen teinud õige valiku, et olen jäänud kahe võistluse peale. Ma arvan, et ma olen sellel alal edukam kui siis lihtsalt üksikala. Lemmik võistluspaik? Mäletan 2018, meil oli Hakubas, oli võistlused MK, nii et see jättis väga ägeda mulje, Jaapan üleüldiselt, kõik see kuidagi mõnus ilm ja vaib, aga loomulikult ma pean ütlema, et Otepää nüüd see viimane aasta, mis siin oli, see oli rahvas ja kõik see tegi siukse täitsa suurvõistluse tunda. Kõige raskem asi tippsportlase karjääri juures? No siin ei ole muud vastust, ma arvan, kui rutiin, et taluda seda rutiini, loobuda tegelikult päris paljudest asjadest. Kui sa isegi vahepeal mõtled, et tahaks kuskile minna, siis mina ise tunnen seda, et see on hästi raske, et öelda sulle vahepeal, et kuule ei, et tahaks ka minna, aga sul oleks kõik plaanid sassi, nii et asjadest loobumine minu jaoks. Siuke väga rutiinne elu. Ja. Kas sulle meeldib rohkem hüpata või suusatada? Muidu oleks kindel vastus olnud hüpata, aga viimastel aastatel on isegi suusatamine ka täitsa meeldima hakanud, kui jaksu on tulnud seda rohkem teha, ma arvan. Milliseid jooksutosse soovitaksid algajale jooksjale? Kindlasti soovitaks Hoka Clifton 9 praegu. Need on väga pehmed, tükke all terrain põhimõtteliselt. Okei, väga maastikule ei ole mõtet, aga asfaldijooksud ja sellised kruusajooksud. Ma arvan, et mina algaja jooksjana ka väga soovitan ja neid lähedastel, kellele me oleme soovitan neid, siis nemad on ka väga rahul olnud nendega, nii et tõesti väga meeldivad. Lemmik kükeharjutus? Ja ma ei hakka siin ratast leiutama, ütleme plank. Kui palju oma toitumist jälgid? Ma arvan, et sa saad rohkem isegi öelda seda kõrvalt vaatajana, kui palju, aga enda poolelt saan öelda, et ma ikkagi jälgin vahepeal rohkem, vahepeal vähem, aga pigem jälgin ma, et süüa ikkagi tervislikke asju ja loomulikult vahepeal läheb siin magusa söömiseks ka, kui keha nõuab seda, aga üldiselt jälgin ja teen koostööd ka toitumisnõustajaga, nii et mul on tegelikult päris kindel plaan, kuidas ma ikkagi toitun, aga ma ei loe nii kindlalt niimoodi, et täpselt mingi makroasjaga, taldriku siuke visuaal on olemas. Mingi paar aastat tagasi, ma arvan, ma oleks öelnud, et sa väga ei jälgi, sa tead neid tervisliku toitumise kõiki neid asju, aga et sa ei jälgi, et kui sa tahad midagi, sa võtad ikkagi. Aga nüüd ma tunnen, et tegelikult sa ikkagi rohkem jälgid seda ja sa nii lihtsalt ei lase kiusatusel minna. Ma arvan, et see on aastatega tekkinud, et loomulikult aastaid juurde tuleb, ainevahetus aeglustub, pead rohkem jälgima toitumist, nii et aga jah, ütleme suures pildis juba väiksest saadik mul pigem ei ole probleeme kaaluga olnud. Kui kaua plaanid veel tippsporti teha? Lihtne vastus on see, et kuni 2026. aasta hooaja lõpuni, ehk siis olümpiahooaja lõpuni on mul leping norrakatega, sinna kindlasti ja siis sealt vaatame edasi, aga oleneb, kuidas läheb, aga suure tõenäosusega tahaks 27 ka teha, kuna on tiitlivõistlust aasta ja siis on kindlasti mõttekoht, et aga jah, ma arvan, et praegu jään selle vastuse juurde. Mitu tundi sul üks trenn kestab? See varieerub väga palju, ta võib kesta põhimõtteliselt sul tunnike, tund poolteist, võib ka 4+ olla, et oleneb, mis ma teen, et kas ma käin lihtsalt taastaval mingil tunnisel jooksul või on 4-tunnine jooks metsas või on hüppetreeningud, mis vahepeal tegelikult venivad ka 2,5 tunnisteks koos soenduste ja kõigega ja
noh, et see väga varieerub. Nii, nüüd tuleb natuke mingid eraelulised küsimused. Kas te vahel tülitsete, on erimeelsusi ka, tundute nii harmooniline paar? Ma arvan, et igas suhtes on mingid väiksed lahkelid, aga ma ei ütleks meie kohta kindlasti, et me väga palju tülitseks, et pigem kuskil see lõpeb juba enne, kui see tüli tekib, ma arvan ära. Me lihtsalt räägime omavahel nii palju, et seda nagu... Ja see on aastatega kindlasti paremaks läinud ka, ma arvan, alguses oli võib-olla see endale hoidmist rohkem, ja nüüd on, kui midagi häirib, sa räägid kohe ära ja on asi tehtud, nii et ma arvan, et me saame ilma kakluselt hakkama, ma arvan. Ma arvan, see on suht hea tipp, mida nagu võtta kasutusse, et kommunikatsioon. Kui kaua olete koos olnud? Nüüdseks 5,5 aastat. Peaaegu. Vist varsti. Suht. Kui keeruline on tippspordi ja pereelu ühildada? No tegelikult pigem ikkagi raske. Võib-olla praegu me lihtsalt tunneme, et me oleme nii palju koos juba olnud, me teame, kuidas neid asju tuleb lahendada juba. Aga eks ta pigem raske, et see planeerimine on lihtsalt selle asja meeleta osa. Kui see planeerimisoskust algul vähem oli, siis see oli kindlasti palju raskem. Nüüd me nagu juba võtame, ma ei tea, pool aastat ette. Põhimõtteliselt hakkame juba vaatama, kus keegi on, mis teha tahab, kuidas koos olla. Ma arvan, et kogu selle võti ongi planeerimine, et siis nagu, loomulikult on raske kogu aeg, aga ma tunnen, et see on nagu aitanud kaasa. Ma arvan, et see teine pool peab olema ka hästi siuke kaasa minev nagu, et hästi nagu nii-öelda plastiline. Kas Norra võib olla tulevikus koht, kuhu elama jäätagi või pigem ikka Eesti kutsub? Endale tundub Norra ideaalne riik, kus elada ja iga kord seal reisil käies tunnen ennast rohkem kodus kui siin Eestis. Ma ütleks, et me oleme selle peale suht palju mõelnud tegelikult. Peale siis nüüd neid spordiaastaid võib-olla ka siia jääda, vaadata, ringi toimetada siin ka nii-öelda tavaelu asju. Aga ma ütlen, et mõlemad pidi, et lähed Eestisse üle pika aja on ülitore, tuled siia üle pika aja on jälle tunned, et nagu natuke siuke uus hingamine jälle. Nii et tegelikult mulle väga isegi meeldib natukene käia natuke erinevates kohtades või elada natuke erinevates kohtades, sest ühes kohas olla tekib nagu rõve rutiin. Aga kindlasti Norra on selles mõttes väga ilus koht ja kus. Aga me oleme nagu mõlemas paigas loonud nii enda kodu, et selles mõttes, et ma arvan, et seal, kus sa lihtsalt, sul on hea, sul on nagu su lähedased ümber, siis pole vahet nagu. No kui Karmen ja Moona on, siis on vahet ei ole, kus me oleme tegelikult. Tegelikult nii on. Nii on. Kuidas te kohtusite? No ütleme niimoodi, et me tegelikult teadsime läbi tuttavate sõprade juba suht pikalt tegelikult. Me ei olnud väga palju suhelnud, aga siis ühel üritusel sai nagu see esimene kontakt tehtud. Ja siis peale seda me tegelikult hoidsime nagu veits kätt pulsil, aga väga ikkagi nagu ei tormanud suhtesse. Ja siis, kui me mingi pool aastat hiljem põhimõtteliselt või rohkem, siis otsustasime, et võiks proovida või ma ei tea, siis kuidagi läks kõik nii kiirelt ja siiamaani on tegelikult suht hästi kõik toiminud, ma arvan. Ja pärast kuud me elasime juba koos. See on veits crazy mõelda, aga ju siis oli tahtmine nii suur. Oli nagu kiire veits. Kuna te lõpuks kihlute, kuna pulma saab? Ma arvan, et mul on see oma peas välja mõeldud. Kõigile siin ei ütle, sulle eriti ei ütle. Ütle neile, ära mulle ütle. Okei, sa ei kuule siis praegu. Ei, tegelikult iga asi omal ajal ja selles mõttes ma arvan, et me mõlemad oleme nagu rääkinud sellest, et me tahame seda, nii et ma arvan, et Karmenil ei ole väga nagu lootusetust ka. Ma arvan, et see üks päev tuleb kindlasti. Juhu! Ja siis seda viimast küsimust oli lihtsalt nii palju. Ma ei teagi, kas nagu inimesed näevad nii palju nagu geneetilist potentsiaali sul või ma ei tea, mis toimub. Aga igatahes oli küsimusi, kas perelisa planeerite, miks ei ole veel lapsi, kas teil on plaanis väikest pisipere luua ja nii edasi? Jällegi lihtne vastus on see, et me oleme rääkinud sellest, me ikkagi tahame lapsi, aga hetkel lihtsalt on hästi keeruline aeg selles mõttes, et elud on nagu nii laiali või nagu hästi hektilised, et praegu ei tundu nagu väga vastutustundlik ka niimoodi, et teha lapsi, et siis nagu on väga raske. Siis me peame kuskile kindlalt paika jääma. Ma arvan, et praegu on lihtsalt väga tore olla kahekesi. Kuidas Karmen saab nii tihti töö kõrvalt Norras viibida, võib-olla pole tihti, tundub lihtsalt. Ma arvan, et selle vastus lihtsalt on see, et tööandja peab olema hästi nagu vastutulelik, et mul oli ka ja ma töötasin nii-öelda nagu vahetustega. Ma tegin hästi palju nagu järjest ära, hästi palju pikki töötunde ja siis sain nagu pikema pausi, aga selles mõttes see ei ole just nagu kehale kõige parem, et sa nagu kurnad meeletult ära ennast ja siis kuidagi tuleb see nagu raske väljatulek nii-öelda seal, et tegelikult see puhkus siis, mis pärast seda tuleb, et see on nagu pigem natuke kurnav, aga ma arvan ka nagu, et see ei toimiks muud moodi lihtsalt, et
et kui ma töötaks nagu tavapärane inimene, ma ei saaks käia niimoodi. No ma võtaks lihtsalt kokku niimoodi, et pärast seda, kui sa kõik need üritasid ette ära teha, need tunnid nii-öelda, siis tulid siia ja magasid lihtsalt 3 päeva, ega ma sind ikka rohkem väga ei näinud, nii et eks see oli tõesti väga kurnava. Ja siis ma panin mingi kategooria muu, mida ma ei osanud kuskile panna. Kas oled mõelnud lisaks spordile ka millegi õppimisele? Jaa, see on tegelikult päris pikalt laual olnud, lihtsalt jäänudki selle taha, et ma ei ole nagu Norras tahtnud õppima minna, olen tahtnud Eestis seda teha, aga Eestis on praegu see, et ma ei ole ühtegi varianti leidnud, kuidas ma saaks niimoodi lahendada neid, et mida ma õppida tahan, kuidas seda teha niimoodi, et ma elan Norras ja siis ei peaks Eestis olema, et praegu on see keeruline, aga suure tõenäosusega, mis mul plaan on teha, ma tahaks ikkagi teha piloodipabereid. See ilmselt juhtub siis, kui ma spordi ära lõpetan, nii et see on üks kindel asi, mida ma tahan teha, et teisi asju, ma arvan, kui tuleb tuhi midagi õppida, siis kindlasti saab seda ka teha, aga see on üks niisugune kindel asi, mida ma tahaks teha. See on tore. Thanks. Kui pikk sa oled? Ma olen siuke 180-181, ütleme, sinna kanti. Ma olen 170, kui küsis. Good knowledge. Kääriku või Elva? Kääriku on ka väga ilus, tore koht, mis on hästi palju arenenud, aga Elva on ikkagi kodulinn ja seal on ka väga head sportimisvõimalused ja mõnus olla, nii et jääme Elva juurde. Mis su lemmiklaul on? Ma ei teagi. Ma ei saa öelda, et ma nüüd üks laul oleks nii lemmik. Praegu, mis kerib hästi, on see Power Song, The Power Song. Aga ma ütlen, et kunagi ma kuulasin hästi palju siukest rocki, isegi metalit, aga siukest softi, mitte nagu lihtsalt lõugamist. Siis oli hästi palju, kus oli siuke räpi aeg, hip-hopi, Eesti hip-hopi hästi palju, välismaalt samamoodi ja nüüd on siuke täis segi läbi. Isegi Karmen on mõjutanud mingi oma lugudega vahepeal, mis mind suht häirib, aga jah. Messi või Ronaldo? No Ronaldo, aga Ronaldo, kes hakkas tõusma või kuidagi siis, kui ta oli noor, siis kuidagi ta oli äge või ägedam kui praegu. Mis on parim asi Norra juures? Mitte väga laialdaseks ta asja ajades, pigem see, et siin on nagu tuled siia, sul nagu stressi kohe tunned, et vähem nagu inimesed on hästi chillid, kõik võetakse rahulikult. Nagu võib-olla see on esimene asi, mis ma tunnen kohe siin, et inimestel on nagu konkreetselt tunnetan, et vähem stressi elus ja see on paratamatus ka. See tuleb nagu enda ellu ka. Jah, kohe siis, nagu jah, see siuke mõnus. Eestis võib-olla kuidagi mitte nagu tõmbled rohkem, aga ikkagi kuidagi nagu lähed vooluga veits vahepeal kaasa, et siin tuled ja siis on kuidagi siuke nagu chill. Kas on tulemas ka giveaway? Jaa, me oleme mõelnud selle peale, ma täpselt ei tea veel, mis koostööpartneri toetajaga seda võiks teha, aga meil mõtteid on, nii et ma arvan, et mingi ägeda asja võiks tulevikus kokku panna küll. Kas Audentese spordigümnaasium oli sinu jaoks hea kool? Jaa, kindlasti. See oli minu arust ainuke valik mul, mis mul oli, et teha sellel tasemel sporti, millega ma parasjagu seal tegin. Põhimõtteliselt ega ma oktoobris kuni märtsini väga palju kooli ei jõudnud, sest ma juba hakkasin varakult MK-del käima, võistlemas laagrites, et seal olid hästi vastutulelikud õpetajad ja sain teha niimoodi, et sain seal sügisel ette juba midagi asju teha ja pärast kevadel siis järgi hästi palju tuldi vastu, nii et jah, see minu jaoks oli üks ja ainus lahendus tollel hetkel. Ma arvan, et kui sa tahad õppida, sa saad igal pool õppida. Ja seda küll, aga lihtsalt. Et aga see, et sa oled põhimõtteliselt terve talv ära ja et see vastutulelik õpetajate poolt, see ma arvan on nagu selles mõttes hea, et see spordikool nagu toetab seda. Ja täpselt mingis võib-olla teises koolis on see sa võib-olla pead ise lihtsalt veel rohkem pushima õpetajaid siis, et see on kindlasti raskem, et seal nagu nii kõik sportlased ja õpetajad teavad, kuidas see käib. Kas norra keel on juba selge? No selge on siuke väga abstraktne mõiste võib-olla, aga selles mõttes ma saan aru hästi. Ma natuke räägin ka poistega ikkagi siuksed lihtsamad asjad ära, aga loomulikult, kui mul on vaja hakata mingit rasket norra keelt rääkima, siis kindlasti mitte, aga ma saan oma asjad aetud ja selles mõttes treeningu asjad ja ütleme siukest small talk'i võib-olla on veel raske teha, kus on vaja ruttu rääkida ja kohe midagi välja mõelda, mis öelda tahad, aga lihtsamate asjadega saan hakkama. Kas unistad mingi brändiga koostööst? See on väga hea küsimus. Ma ei ole väga unistaja, ütleme ausalt, aga võib-olla jätame siis natuke spordi kõrvale või? Ma arvan, et sellepärast, et sul on juba nii head nagu need koostööpartnerid selle koha pealt, et ma ei oskaks sealt nagu väga palju midagi paremat tahta, aga pigem mis ongi võib-olla mingid kuna ikkagi tegelikult meeldib kanda ka mingid siukseid ägedamaid vabaajärõivad, siis midagi sealt võib-olla moebrändide pealt, ma ei tea. No Balenciaga on hästi äge, võib-olla siuke mega crazy kohati, aga tegelikult oleks tuus mingid siuksed asju võib-olla proovida. See on see Dream Big. Dream Big. Kuidas hindad oma elektriautot? Ma ütlen ausalt ja ma arvan, et ma olen sulle ka öelnud, et üllatas väga mind
elektriauto, et tegelikult ma arvasin, et olid siuksed eelarvamused, aga tegelikult et ma praegu ütleks ausalt, et ma tegelikult ei tahaks siukse tava sisepõlemismootori peale isegi minna, et ta on ülisärtsakas, väga sujuv sõit, tegelikult väga mugav laadimisega ka, kui kodus on laadija olemas, siis on väga kerge, et eriti kui sa ei sõida kogu aeg pikki vahemaid ja siin, näiteks auto on nüüd Norras praegu ja sõidan siin Hüppemäe vahelt, ütleme siuksed mõned kilomeetrid, kokku päevas 10-20 kilomeetrit ja peaaegu 0 kulu, et ta tegelikult ei võta midagi, nii et selles mõttes ma olen väga rahul. Mina ütlen ka, et mul oli nagu mega suured eelarvamused, et nagu suht töötav, mingi laadimine ja kõik see, aga see sõidumugavus on lihtsalt nagu nii hea. Ja ma tulin Lillehammerisse ja Trondheimi üksi autoga, pidin esimest korda laadima. See tundus nagu creepy, et kuidas ma sellega nagu, ma ei tea, ikkagi mingi uus asi. Mul läks see nagu sõit nagu nii sujuvalt, see laadimine võttis nii ruttu aega. Nii ruttu aega, nii vähe aega. Ja nagu põhimõtteliselt oli, kui ma sain vetsus käia, söögi võtta ja mul oli auto täis ja ma sain edasi sõita, et nagu tõesti. Minul on see, et nagu tõesti väga meeldis võtta. Lemmikkoht Eestis, kus olla, mida külastada? Ma ei tea, meil on neid kohti neilt, ma ütlen, päris palju, aga mis ma ütlen, et meil on nagu siuke Pärnu olnud alati suvel, kus me oleme nagu tahtnud minna ja käinudki ja siuke hästi mõnus ranna puhkus 2 päeva. Aga see suvi olid muud asjad ja kahjuks ei jõudnudki. Mis on järgmine puhkuse sihtkoht? Me plaanime sügisel, ma ei tea, mitte võib-olla isegi väga pikaks minna, aga võib-olla teha Lissaboni siuke linnatuur, midagi siukest. Me oleme, nüüd käisime siin Soojalmaal puhkamas ja võib-olla tahaks siukest natukene kultuurikat rohkem, et mitte lihtsalt passuäre sõdeleda, võib-olla natuke aktiivsemat selles mõttes, et vaadata ringi ja midagi sellist, et ma pole veel ära bookinud, aga suure tõenäosusega me läheme Lissaboni äkki septembri lõpus. Portugal on olnud meil alati siuke koht ka, kuhu tahaks minna. Täpselt. Lihtsalt häid sõnu, et vlogid on väga head, ma loodan, et ikka jätkad. See tuli inglise keeles, nii et keegi välismaine vaata. Nii tore. Ja sa oled väga meeldiv inimene. Proovin olla. Alati tule välja. Sa ei proovi, sa lihtsalt oled. Kristjan, oleks huvitav vaadata mõnda videot, kus sa natuke räägid ka toitumisest. Arusaadavalt ei saa suusahüppaja keha olla põkk. Samas treeningmahud on päris metsikud. Kuidas toitud? Kas piltlikult öeldes loed makrosid või treeningutega aeroobse intervallidega kulutad nii palju energiat, et väga makrodele mõtlema ei pea? Edu treeningutele. Tänud hea küsimusest ja tegelikult alustan kohe sellest ja ma ei hakka väga laialdaseks seda ajama, aga lühidalt on siis niimoodi, et ma alustasin koostööd juba eelmisest aastast toitumisnõustajaga. Tegime 1 nädala, kus ma panin nagu kõik täpselt kirja, vaatasin oma makrod ja asjad kõik üle. Me saaks pildi ette, et kus ma nagu liiga palju võib-olla söön, kus ma liiga vähe söön. Et siis pannagi lõpuks siuksed taldrikumudelid paika, palju ma söön näiteks, kui ma käin hüppamas, mis ma peale seda söön, enne seda söön. Kui on intervalltreeningud, kui on pikad jooksud, näiteks rullid, et ma suudaks need asjad süüa esimesest päeva poolest tagasi. Tihtipeale mul juhtus nii, et nagu hommikul lõunal väheks, siis õhtul lihtsalt meeletud isud ei suutnud söömist lõpetada, sest keha oli võlas ja siis oli jälle uni halb ja kõik ja nii edasi. Ma ütlen, et ma olen piisavalt võib-olla laisk, et jäädagi selle peale, et ma makrosi kogu aeg lugeda ja võib-olla ma ei pea seda nii õigeks ka, et sa pea suht sassi, aga mul on väga kindlad taldrikumudelid ja ma tean, et kui läheb 100 kalorit siia-sinna, see ei muuda suurt pilti absoluutselt, et ma tean, et ma olen sellega enam-vähem tasa ja see on nagu good enough minu jaoks, nii et ma arvan, et nii ta on, aga loomulikult meie ala nõuabki seda, et sa pead olema väga kerge, aga samas ka siuke vastupidav ja plahvatuslik ja kõike seda, nii et see ongi, see kaal on nagu nii raske asi tegelikult, et kui sa natukene oled liiga raske, siis Hüppemäe mõjutab ja kui sa lähed oma sellest limiidist alla kaaluga, siis sa ei jõua suusatada, nii et toitumine on väga siuke asi, mis tuleb ikkagi nagu jälgida järjest rohkem. Proovime võib-olla näidata siis näiteks ühes vlogis, kuidas me päev otsa toitun ja vahet ei ole, kas ma hüppan või suusatan või mis päev see parasjagu on, et võtame siis keskmise päeva, nii et. Aga jah, ma arvan, et ma ei tea, that's it now ja head küsimused oli, teeme võib-olla mõni teine kordki selle, päris huvitav on, pole ammu vastanud niimoodi. Davai. Tšau.